Mikrokraadi kava on mõeldud digitaalsest ärijuhtimisest huvitatud inimestele, kes soovivad omandada valdkonnast sügavamat teadmisi väiksemate moodulitena. Kavale saavad kandideerida bakalaureuse kraadiga inimesed. Õppekava annab võimaluse täiendada teadmisi kolmes äriprotsesside juhtimise tähtsamas valdkonnas, äriprotsesside juhtimises, kvaliteedi juhtimises ning digitaliseerumises. Mikrokraadikava koosneb kolmest õppeainest ja kestab kaks semestrit. Õppetöö on eesti keeles ja kontaktõppe ning iseseisva töövormis. Olete oodatud õppima!